bien, Charlie. Sit. Down. Entonces con la carnada en mano vamos a ponerla enfrente de su nariz y lo vamos a levantar. Él va a seguir la carnada. Y premio. Down. Carnada en mano. Nariz. Clic. Premio. Ahora que ya lo está ofreciendo el comportamiento frecuentemente, lo vamos a hacer una vez más. Down. Carnada en mano. Vamos a agregar la indicación. Down. Todavía con carnada en mano, le vamos a decir sit. Charlie, down. Sit. Down. Sit. Okay. Y una vez que él hace eso, vamos a quitar la carnada. Nada en las manos. Down. Sit. Down. Sit. Down. Sit.